السلام عليكم، مرحبا بكم في حصتكم تزايرنا، تزايركم اللي تجيكم بالجمعه وبالسبت دائما 9 و4 تاع العشيه، نحكيو فيها على حاجات اللي يهمكم ويهمونا. في الحصه تاع اليوم راح نحكيو على بزاف الامور، نحكيو على الموسيقى مع الضيف تاعنا اللي التحق فينا معانا ابتداء الدوزيام بارتي تاع الحصه تاعنا، لنا سعدون والالبوم الاخر ديالو. نحكيو ثاني على ماغازين لاوي قرعج عليه دوكا، تقدر تقرعج عليه، يقرعج عليه حسن كيما راكم تشوفوا هنا، ماغازين ديكو. برك الكاميرا تاعك حسن اون فاس دو توا، ماغازين ديكو جديد برومي نيميرو بيمونسيو راح يخرج بيان سور، راهو موجود في السوق الجزائريه، اللي يحبوا يبريكوليو في الدار عاود تقلب، عاود تقلب نورمال، اقلب جهه اخرى. عطينا الفصاده، عطينا حسن تخدم في لابريس ما طاش فصاده وراي، سقونا على حسن مدير يومية لو طون دالجيري اللي حاضر معنا شاك ويكاند، وكنزا بيان سور راهي مريضه الله غالب مالوغوزمون ما قدرش تكون معنا. الو حسن سا تانتيريس سافا بريكولي شويه حسن؟ انا والاخر نو والو بريكولاج لول با هذا ماجازين سو جون دو ماجازين اكزيست يعطيك دي زاستوس بريكولاج دي زيدي دي ماجازان دي تخيك كومون فيغ نو نو سو كي مليح مليح تقشف دوكا بريكولي وحدك في الدار تقدر دير لا بلومبري ديرها خير من يدني حيك ستمية كادر با فيك تقشف يا ودي غير نو كادر فيك تقشف خويا حسن. مي البرومي سوجي تاعنا راح نحكيو عليه هو مكافحة التدخين في الجزائر لا لوت انتي طابا سي با فاجيل انا الله غير كيما انا وياك اوني با نعم بون اوني با لي ميو بلاسي اون بارلي مي معليش اون بارل كوميم. اول حاجه قبل ما نلتحق بنا الضيف تاعنا الحين نحكيو معاه على هذا الموضوع نشوف الروبورتاج فارس صلواتي. قانون جديد يضاف الى قائمه من القوانين اللي صدرت لمنع التدخين في الاماكن العموميه واللي بقات حبيسة الأدراج وتطبيقها الفعلي مؤجل إلى إشعار آخر. فبداية بقانون 1985 وصولاً إلى قانون 2016 ومروراً بقانون 2001 كلها تشريعات ما زالت تستنى التطبيق من طرف الجهات المعنية، هذا باش يمنعوا انتشار هذا الظاهرة الخطيرة اللي تسجل سنوياً قريب 15,000 حالة وفاة في الجزائر. دي حاجه مليحه باسكو كاين بزاف هادو اللي ولاو كيفو تما ولاو يضروا في الغاشي واحد اخرين تما سيرتو دراري صغار كاين لي فام اونسانت ولا تما يضروا الغاشي تما حاجه مليحه عادي ما تكيفوش في بلايص بيبليك هكذا يروحوا يتكيفوا على باليش انا يا خو كيف جاي واحد اخر ان شاء الله يا خو هكذا باش اوموا ينقصوا شويه من الضرر اللي يديروا على لي جون. انا شخصيا راني موافق 100% ولكن على الناس الكل ماشي عن الناس واحد اخرين يتكيفوا ما يتكلموش لانهم مسؤولين في الدوله ولا الناس البساطه تجي تطبق عليه القانون. اذا كان عليا وعليك الله يبارك، اذا علينا وكل الله يبارك، اذا على بعض الاشخاص انا ماشي موافقها. صحه البنادم ماشي ما تساويش الدراهم. صحه البنادم ديجا ديجا دي مليحه الواحد يدخن لانه مليحه ليه باش يولي انسان ديجا هو كيتكيف يزيد يضر الاخرين. ها؟ كيدر الاخرين هذه حرام في الدين تاعنا الاسلامي. ونوجه رساله للشباب لا يتكيفوا ان شاء الله يا ربي، والمدارس كذلك والمنظومه التربويه في الجزائر، راقبوا اولادكم، راقبوا لاتروس تاع اولادكم، راقبوا المحافظ تاع اولادكم. وفي نفس السياق صدرت وزاره النقل مرسوما تنفيذيا في العدد الاخير من الجريده الرسميه واللي يحدد الكيفيات الخاصه لتطبيق منع تعاطي تبغ التدخين على متن وسائل النقل، وتاني على مستوى المنشآت القاعدية الخاصة باستقبال ومعاملة المسافرين والإدارات والمنشآت والهيئات التابعة لقطاع النقل، وحتى على متن بواخر نقل المسافرين اللي تضمن رحلات دولية. L'interdiction de fumer dans les lieux publics est sanctionnée à travers des amendes qui est évaluée entre 2000 et 5000 dinars. N'est pas une mesure suffisante, c'est-à-dire les mesures coercitives ne suffisent pas pour décourager les gens à fumer dans les milieux publics. Et mener de larges campagnes de sensibilisation à travers les écoles d'abord, et puis dans les milieux du travail et c'est-à-dire dans la société d'une manière générale. Les entreprises doivent créer des espaces pour les fumeurs avant de passer à des mesures de sanctions. Bon, au niveau des entreprises, il n'y a pas de mesures de sanctions, mais dans les milieux publics, sanctionner n'est pas la solution idoine. Faudra-t-il créer ces espaces d'abord pour les fumeurs. فكيفاش راح يكون مصير هذا المرسوم التنفيذي؟
سورتو أن منظمة الصحة العالمية دعت في وقت مضى الجزائر إلى ضرورة إيجاد آليات كفيلة لمواكبة تطبيق هذه القوانين وردع مخالفيها. ريبورتاج في ريال طالبي. أنا اللي غلط سمحي لي في ريال ما تزعفيش. معنا ضيفنا اللي حين نحكيه معه على هذا الموضوع سيد رشيد سعداوي رئيس الجمعية الجزائرية للتضامن مع مرضى التنفس تحت تصفيقاتكم فضلكم. سي راشد مرحبا بك. شكرا. ألوغ هذا في ضوء هذا القانون الجديد اللي يمنع التدخين في الأماكن العمومية، نظرة تاعكم كجمعية هل هذا القانون راح يكفي في مكافحة التدخين عامة؟ هذا القانون على كل حال حاجة مليحة، ما يكفيش. علاش ما يكفيش؟ علاش ما يكفيش؟ لخاطر الناس اللي يدخنوا ما تقدرش دير ان بوليسي عشاك كل واحد اللي يدخن، ماشي حاجة اللي سهلة باش وشنو قانون ديجا كي يسمعوا الناس باللي كاين قانون dans les lieux publics mais de kifouch ça c'est une très bonne chose mais باش تقول يعني الناس كي سون ابلي ابليكي سيت لوا لا باش تقول يعني يفون لابليكي sur toute la ligne ما كاش منها parce qu'on peut pas mettre un policier ou la un gendarme devant tout le monde. اليوم في الجزائر نلقاو منذ بعض السنوات راهي بعض الاماكن العموميه كما المطاعم راهم يخصوا اماكن للناس اللي تدخن، الاماكن للناس اللي ما تدخنش، معناها كاين تطور. احنا رانا نشوفوا حاجه واحده اخرى، كنت انا كي نجوز في الشوارع ونشوف دي اماكن كما راك تقول قهاوي يديروا الشيشه عيناني يزون دي زونسين باللي في القهوه هذه كاين شيشه وما يشبه. هذا il encourage هذا c'est des actions qui encouragent le تدخين وتدخين هذايا il agit négativement sur la société c'est une catastrophe pour une société le fait que les gens fument لخاطر الدخان هذا يجيب المضره بزاف. La plupart des maladies maintenant il est établi que la plupart des maladies c'est dû au tabagisme en plus des insuffisants respiratoires اللي حنا رانا متخصصين في هذا الشيء هذا les asthmatiques et les insuffisants respiratoires chroniques كاين الامراض تاع القلب les cancers et tout ça malgré ça الناس ما تحبش donc cette loi c'est une bonne chose mais il va falloir plutôt sensibiliser encore davantage et cibler les plus petits. C'est-à-dire, parce que les gens qui ont été en train de se faire, même si ils ont été en train de se faire, déjà il est dépendant. Il est addict. Donc, oui. Donc, mais donc, il faut axer notre action de prévention sur les jeunes, sur les petits, les plus petits d'abord. Il ne faut pas qu'ils prennent la première cigarette. C'est le plus important. Sinon, les lois ado. On en a déjà vu, la loi Maché, Lyon. Moi, je me rappelle depuis les années 80, dans la Ouria Tipaza, on a institué cette loi-là, d'interdiction, dans les années 80, d'interdiction de fumer dans des lieux publics. Mais l'application me cache. Au niveau des écoles, il y a un phénomène maintenant que même les collégiens, voire même parfois primaires, ils kiffent. Oui, le primaire, ça commence à ce niveau-là. سي اون اريف حنايا واش نقولوا؟ اسكو درتوا حملات توعيه بالنسبه وي نديروا حملات توعيه وقلناها قلنا لازم الاولياء تاع الاطفال يدوا اكومباني لور زونفون على ليكول جوسكا ان اج ميم افونسي حتى كي يلحق الليسي باش في لي زاني الاولين هذوك كي يكون صغير توش با لا سيجاريت اي توش با سي لا بروميير سيجاريت كي كونت سي توش با لا بروميير سيجاريت كي يكون جون حتى لادوليسونس ا سمومون لا تو بو كونتي كهذا الطفل ما يتكيفش مي لا خليناه
déjà à l'âge de 6-7 ans, on commence la cigarette à ce niveau-là. Parce qu'on voit que dans les familles, il y a أباء يتكيفوا, عمومي يتكيفوا, خوالي يتكيفوا, قدام أولاد. Même أولادهم ولا أولاد. تسمى في العائلة, الطفل كيشوف, يشوف العائلة ناس تكيف, donc déjà. Il y a l'effet d'entraînement. Voilà, il y a la normalité. الدخان devient normal, أو موجود. Les films, le cinéma, la publicité, la cigarette est présente. Kifash, comment on va faire pour prévenir des enfants qui sont tous les jours هكذا يقابلوهم حاجات اللي توت لا بور انسيتي على كونسوماسيون دو طابا نعاودو نذكرو باللي في لي زاني 30 40 لي بوبليسيتي تاع الدخان كي سون اجوردي انترديت كانوا يكتبوا فومي فوتر ميدسان فو لو ريكوموند Et juste pour rappel, ça existe, hein, c'est des panneaux publicitaires qui ont existé dans les années 40. Là. Donc il y a tout un... Dakhlt fi aqol ta nas sur des générations et des générations, dakhan raho pratiquement accessible à tous, et c'est du matraquage. Comment on peut faire pour protéger, sensibiliser, c'est pas... C'est... Comment ? C'est insuffisant. Comment sensibiliser ? Comment protéger contre l'image Hadia ? Comment faire ? Il y a un phénomène choqué que j'ai constaté ces derniers temps. Donc, il y a des campagnes qui sont faites au niveau des établissements scolaires, de l'interdiction de fumer dans les lieux publics, mais en même temps, si vous allez chez un vendeur de tabac, vous allez trouver un jeune qui tient une publicité d'une marque de cigarettes. Il fait la publicité. Si vous allez acheter un stylo, par exemple, vous avez toutes les chances de tomber sur cette personne qui vous font... Ils font du marketing à l'intérieur des bureaux tabac. Moi, je pense qu'il y a un non-sens quelque part. Ce qui fait beaucoup de mal dans notre société, c'est la vente au détail de la cigarette. Oui. À Ragaro. Bgaro Hadik, normalement, si on veut que cette loi-là soit efficace, ouais, il va falloir interdire ce genre de pratique commerciale. Pourquoi ils ne le font pas, si vous, l'État, selon vous, Alesh? L'État n'est pas capable de répondre à des questions comme ça. Si, ils sont pas capables. Et normalement, dans la loi, le paquet ne peut pas être divisé. Il n'y a pas de vente de détail. Mais regardez, tu bais au détail. Paquet, c'est paquet. Donc les buralistes, ils baient au détail. Voilà. Mais si tu as bras, tu as toi, donc maintenant, tu dois aller en main. Donc c'est illicite. Déjà, eux-mêmes, c'est des commerces illicites. Donc déjà, je ne peux pas les faire. Donc maintenant, même le buraliste, il fait la même chose. علاش باسكو الاخرين اللي سيفون غانيو شغل واش باش يخدم هو يخدم الاخر دونك اي اوبليجي دو لو سويف بو طرافاي سي ليجيتيم سينو لو كان ما يديرش هكذاك ما يخدمش هو ثاني مي فا با فير ان بون شيف دافير مي حنايا دوك سكو جو فو دير دوك الناس اللي راهم ديبوندون ما تقدرش تنحيلهم كاين اللي يحبسوا بيان سور par la volonté, ils peuvent arrêter. Mais la majorité, mais habsouche parce qu'ils sont dépendants. Par contre, si on agit en amont, تفل مدام صغير نتبعوه في نتبعوه المدرسة لازم les parents ils doivent surveiller. C'est très important. Ndeh الصباح ونجيبو العشية tout le temps. C'est vrai que c'est contraignant, c'est vrai qu'il faut avoir beaucoup de temps. Mais لازم هذه هي الاخر هذه هي لا كونديت ا تونير وي سي اون كونديت بيان سور سي اون فو اريفي ان ريزولتا باسكو الناس الكبار تهضر معاهم يضحك لك ويقدر ميم يدبز معاك مي كيما لي سام اي تاريفي ا موام مي كيما لي جون بار اكزومبل كي يكون ان جون حبيت كيف يتكيف الا ما ميم يحطوا باباه داخل المسجد يهبطوا لي طواليت يقدروا يتكيفوا في لي طواليت كي يكون اون سيرفيونس qui connaît une bonne surveillance, qui est le site primaire, où il te bat, normalement, il n'y a pas de problème. On est passé par là. Je connais les rouges dans le tabagisme. C'est des gens hamelés. Depuis qu'on a été on a été on cherchait même les mégots dans l'art. Parce que je n'ai pas de les gens. Ou je suis venu à un grand, ou je suis venu à un grand, je ne peux pas te kiffer contre moi. Mais on le fait en cachette. Mais si vous accompagnez vos enfants à tout moment, même ailleurs, s'il faut qu'ils pratiquent du sport, les mettez des hoodies pour mettre les chiens au dos. Parce que là, qui est au dos, des fois, ils trouvent le chauffette au dos. Donc, c'est déjà un moyen de diminuer de beaucoup la dépendance à la cigarette.
le fait qu'il ne touche pas la première cigarette. Donc, بالنسبه لكم انتما le travail d'abord doit se faire dans عند العائله. L'école, c'est vrai, l'école il va éduquer. Le fait que le maître ou la maîtresse d'école disent à l'enfant تقول الدراري هذاك ماشي مليح هذا الدخان هذا ماشي مليح مكروه من في الدين وكاع الطفل يبدا يخدم à la maison c'est encore plus important c'est pas le même discours qu'on va lui tenir mais c'est plutôt un discours de surveillance on doit le surveiller Mais parfois, quand on se sent surveillé, on a envie de transgresser les règles et fuir. Je suis surveillé. Voilà, il ne faut pas donner l'impression que... Il faut parler avec ce. Mais l'école a un grand rôle à jouer quand même. L'école, quand il y a des campagnes de sensibilisation dans les établissements scolaires, parce que le maître ou la maîtresse, il a beau expliquer à l'enfant, il n'est pas spécialiste. On n'en fait pas beaucoup, malheureusement. Voilà, les programmes scolaires. Pas assez. On n'en fait pas assez. Alash Mais je ne peux pas vous le dire. Il n'y a pas ma cache de maquillage. Mais c'est l'éducation nationale. Il n'y a pas de maquillage de maquillage. Même les parents d'élèves, même les parents d'enfants, ils doivent intervenir. Parce que le maquillage à elle seule, qu'est-ce qu'elle peut faire? Ça demande beaucoup d'argent pour se déplacer. Ce n'est pas une simple affaire. Si on se maintient dans des associations, ce n'est que par la volonté, pas plus. Il y a des pays qui ont des taxes, des ضرائب, des ضرائب sur les سجائر. زادوا باش تزيد السومه تاعهم باش الناس ما تشريش ومن بعد هذوك واش زادوا في الضريبه البعض منها يعاود يولي للجمعيات اللي تكافح التدخين ضد التدخين هل هنا في الجزائر كاين حاجه هكذا تشبه لهذا الشيء؟ لا جامي اسكو فوز افي ايسيي دو توشي لي زوتوريتي بور كو سا سفاس اسكو يو ان ترافاي ديجا ميم ماشي لاسوسيسيون تاعكم ديفيرونت اسوسيسيون لي زوتوريتي اون لو ريكري تو لو طون Là où nous nous et on fait des campagnes sur le terrain. Des campagnes. On a acheté un appareil qui calcule le taux de CO2 dans les poumons. Un fumeur, bien sûr, il chauffe l'âge des poumons, il chauffe le souffle tiens où je le fais et on essaye de sensibiliser dans ce sens mais n'est-ce quelqu'un de dépendant mais à la belouche ils sont fous éperdument qui connaît un doux des knifs à bêcher de kiff mais ahta haja met habso où je ne peux pas dire les gens qui connaissent cette halade on va sensibiliser encore mais c'est difficile on va parler oui il faut parler mais c'est difficile mais le كثره ما يسمعوش علاش قلت لك il faut agir sur des gens qui ne connaissent pas وشنو هذا mais اللي ما يعرفوش هذا علاش ما نلقاوش هنا في الجزائر ما نلقاوش يتباعوا لي ديسپوزيتيف انتي طابا كيما لي شوينغوم هذوك اللي يعاونوا لي باتش اي تو سكي سون سو Il y a la cigarette électronique, elle est accessible à tout le monde. Kif, non, cigarette électronique. Elle est chère, je crois. Okay. La cigarette électronique. Ah, qui met du khan, cigarette électronique, ça arrête pas la cigarette. C'est un moyen, disons, de. Il y en a qui ont réussi, il y en a qui ne réussissent pas. Il est plus dangereux que la cigarette électronique. Il est plus dangereux que la cigarette. Déjà, ça commence à parler déjà. On en parle déjà, c'est vrai. C'est un succès d'année. Mais qui met les patchs anti-tabac, les chewing-gums, l'achor, ils ont. Ça a démontré l'efficacité de Tahom. Les gens, ils ont arrêté. Pourquoi ? Pourquoi est-ce qu'il y a un projet de département au Wazarat de Saha qui est très intéressant et qui est très intéressant pour le Tadkhin, mais il y a un droit qui peut aider les gens qui peuvent aider le Tadkhin ? Il y a des actions qui vont être menées bientôt parce qu'il y a un comité qui a été mis en place dans ce cadre contre le tabagisme. Je crois qu'ils vont faire beaucoup de choses. Mais quand est-ce qu'ils vont commencer, Rbi'al Inch'Allah, عن قريب. Voilà. Inch'Allah. شكرا لك مرة أخرى سي رشيد سعداوي رئيس الجمعية الجزائرية للتضامن مع مرضى التنفس تحت صفيقتكم فضلكم. شكرا لكم. كلمة أخيرة قبل ما نستضيف سارة. كلمة أخيرة لك. كلمة أخيرة أنا حبيت نقول المجتمع الجزائري باللي هذا التدخين هذا ماشي حاجه مليحه علاش حنايا في الجمعيه
دونك رانا نعاونوا واحد المرضى وريناهم شحال من خطره في التلفزيون. نهار يتكيف بزاف، كي يولي يتكيف بزاف الرئه تاعهم تغلق، يولي الهواء هذا اللي نشموه حنايا يعني نشموه اللي نغمو هكذا، كي يشم الهواء الهواء هذا كيلحق لي بومون، ينحي لو لي بومون نحيو الاكسجين يمدوه للدم اي لو غاز كربونيك يخرج. هذوك الناس هذوك مساكن ما عندهمش ما يقدروش لي بومون تاعهم ما يقدروش يديروا لهم دو لوكسيجين، اوني اوبليجي دو لو دوني دي زاباراي باش ندخلوا لهم الاكسجين. ريسبيراسيون ارتيفيسيال سي با لو ريسبيراسيون ارتيفيسيال، مي ندخلوا لهم الاكسجين بوكو بلوس باسكو لور كور ا بوزوان دوكسيجين. هاد الناس هادو نو سولمون هما راهم معذبين، مي يعذبوا ثاني لونفيرونمون تاعهم معاهم. دونك سي جي ان ابيل ا لونسي سك الناس لازم يخطيو هذا التدخين لو تابا اون جينيرال، و الاولياء سورتو تاع الاطفال باش يعسوا ولادهم يفو كي لي زاكومباني يهضروا معاهم، ماشي تعسهم شغل ان تروك بوليسي نو، يفو لي زاكومباني بلوتو pour ne pas qu'il prenne la première cigarette. شكرا لك مرحبا. Merci encore. Merci à vous. Restez avec nous docteur Tahak Bena. Sara Tsili, تحت تصفيقاتكم من فضلكم. Sara وحوالا. عاودونا تصفيقة واحدة أخرى. مساء النور. اليوم جيت نكمل لكم على الهضره، مازال كتير. اليوم جيت نكمل لكم الهضره على التابا، هاد لا بلونت تروبيكال اللي المنشا تاعها سي التبغ. التبغ فوالا المنشا تاعها كوم ديكوفير تو سويت اون فوتو دايوغ. المنشا تاعها سي امريكا اللاتينيه، هاد النبته اللي هي اون فيت من نفس العائله مع البطاطا طوماطيش ولوبيرجين. جوج شطيط حات تما جوز بالك مازال برك ما دارلاش بوكين غوسيت. دونك هاد النبته اللي قلت لكم في امريكا اللاتينيه تتنغرس وفيها 68 نوع، تابغ فيه 68 نوع، وهاد لا بلونت اللي كيما راكم تشوفوا في لا فوتو فيها اون موين 18 فوي اللي سون سيشي ومن بعد اللي يتحولوا للتبغ ويداروا في السيجارات اللي تكيفوهم. كيفوها لي زانكا بكري كانت تدوخ شغل عرعار. عبك بكري تخي لونتون كانوا يديروها يلويوها يلويوها كيما مازالوا يلويو لي سيجار. اكزاكتومون فوالا. دونك كيما على بالنا كامل هاد فون تدخين مضر بالصحه، مضر جدا بالصحه، وما كانش كيما لي فيمور اومام اللي على بالهم باللي شحال هو مضر بالصحه. وعلاش؟ باسكو ديجا شاك فوا يروحوا يشرو باكي تاع دخان يسون افيرتي فوق الباكي كاين لي افيرتيسمون فومي تو كيما اون فوار تاني توت لا دوزيام فوتو فومي تو فومي بروفوك لو كونسير فومي نوي ا فوتر انتوراج اتسيتيرا. دونك هاد الكتيبه لي سونسي تعلم المشتري بلي مضر بالصحه، مي حنا اون الجيري بدلنا لها الاستعمال ولاو يستعملوها باش زعما يخيروا لو باكي بريفيري تاعهم. اه وي لو مون موفي باسكو وي باسكو يروح يشري ما يشريش يقول زعما جو في ان باكي تاع دخان تيل مارك بوان نو تيل مارك اونتوراج هذاك تاع كيمياء فوتر اونتوراج عطيني اونتوراج عطيني دو تري دو تري دو تري سي سولوي بروفوك مالادي كارديو فاسكولير دونك سي تيكري اون دو لين دوكو يستعملوا دو تري خير من ان تري. دونك حنا مع لي زالجيريان هادي ما عطينيش كاباسيتي كاباسيتي تاع الكاباسيتي عطيني تاع الكونسير تاع الكونسير عطيني تاع. Donc c'est vrai, c'est ce qui se passe chez nous. C'est malheureux. C'est malheureux. Et vu que had l'ktib mat fitch el jazairien mat sa3dhomch. Donc لقيت فكره واحده اخرى واش لازم en fait يديروا في الباكي ولا في la cigarette. On va voir la vidéo, on va revenir tout de suite après. La vidéo la régie. كل واحد يديروا له فلا سيجاريت، كل واحد يديروا له محرقه هكذا ان بيتار دو لا سيجاريت سي بيان فوالا بون ايدي وي فوالا اكزاكتومون. ميرسي بوكو سارة كسيلي يعطيك الصحة تصفيقاتكم مرة أخرى. شكرا لك سي رشيد سعداوي تبقوا معنا بعد قليل راح نمتحك بين ضيفنا لونا السعدون اي بيان سور نحكيو على اري ديكو ا توت سويت.
كريم الالبوم تاعو ترويزيام الحنانه سيري سيس ميرسي كونوا حاضرين معنا انتم تزيرنا تزيركم دوزيام بارتي تفضلوا الناس اللي معنا مرحبا بكم اذا داو التحقتوا بينا رايحين نحكيو في هاد الدوزيام بارتي وترويزيام بارتي بيان سور على الموسيقى على الناس تحفيقاتكم فضلكم ولكن كما يقولوا اونورو دام ورايحين نحكيو على هاد الماغازين هذا الجديد اللي راه موجود في السوق الجزائري دار اي ديكو دار دارو ديكو ديكو نساو لابوسترافيا تاع هذيك مي نورمال معليش سي با غاف مع لا ريداكتريس اون شيف سلمى واريسكي واريسكي ماني خايف نغلط راني خايف نغلط ماشي حاب سلمى واريسكي تحسبيكاتكم فضيلكم لا ريداكتريس اون شيف لا ريداكتريس دار اي ديكو ماغازين هذايا اللي يخرج بيمونسيال بيمستريال زوج خطرات في شهر في شهرين خطره في شهرين فوالا جبدها بصح في شهرين خطره وي مي لي بيان رومبلي بعد بزاف Oui, vous allez comprendre par la suite pourquoi. Il est bien rempli, ma belle. Non, ça c'est le premier numéro, c'est le numéro zéro. Ah, voilà. Le prochain c'est pour le mois de mars, Inch'Allah. Oui, je crée une cheminée. Cheminée parce que c'est l'hiver, c'est la période les cheminées design. On a les cheminées, on a bien sûr, heureusement. Dès l'Ibrahim Berkhadem, Chraga. Mais c'est normal. Cheminée, Hado. Encastré. Encastré, non. Tu peux dire même choqué forme de cadre. Cheminée, non, forme de cadre. C'est des cadres qui s'accrochent. Comme les climatiseurs. C'est vraiment comme des climatiseurs, voire des cadres, voilà, des accessoires de déco, mais on a cheminé. Alors, ça coûte les yeux de la tête. Très, très cher. Eh bien, oui, voilà. Ou les habits ma musique, eh bien, entre autres, il peut écouter le Nas Sadon. L'album Ada, c'est le troisième album, qui est en 2011, juste après le deuxième album, qui est en 2010. On va dire, je crois, le Dokar, c'est le quatrième album, qui est le Haq. Ah, l'âge. راني نخدم فيه ان شاء الله في المود افريل ان شاء الله هذيك ان شاء الله يكون سول المارشي اون بريباراسيون ولا ستوديو ولا واش من فاز راهو مو راني في ستوديو مازال ما كملتش الخدمه راني نكمل فيه و ان شاء الله هكذاك في المود افريل ان شاء الله يكون اي سا مارش بيان صافا كتبيع صافا بيان سور نورمال نورمال ديكلاري ما كاينش الفيسك ما مشي شوفوا فينا الفيسك اما راقدين هذا الوقت هذا المنظور هذا هذاك يمشي شويه بشويه بالعقل بالعقل يديكوفريوها الناس ان شاء الله ان شاء الله وي المنظور واش بغيت نقول لي دير ان بتي كلان دو اتاك فارينا سي لا بروميير فوا كو جو فوا ان شونتور افوار ا موندو لا فيرا دو مونش ابار تاك فارينا جو لي با فيو ايور Donc, je ne sais pas, vous êtes inspiré par ta voix. Je suis Sergi. Je suis milliardaire, je suis tout hakagi. Tu traduis, chef. je te laisse le soin. Non, non, non. Moi, je vais parler en français. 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 Je vais parler en photo de Tak Farinas avec ce mongol. Il était tout jeune, donc il s'est dit... voilà. C'est votre idole, Tak Farinas. Bien sûr. Est-ce que... Excusez-moi. ذا مي مي ميكس فاكاكي تروح روح دي من عسيد دو هذا من ظلم وين انت كفار لا دوموندي ا سون بابا لي يا كمان مشطوح داكور alors on parlait de vente علاش parce que هذا le magazine vous avez tiré pour le premier exemplaire le numéro 0 25000 exemplaires 25000 surtout le territoire alors tout ma تقولوا بلي في 25000 77% تباعوا 0% ما عاودوش رجعوا لكم c'est pas moi qui s'occupe du côté commercial moi je suis la rédactrice en chef moi c'est l'intérieur hein c'est énorme 25000 Oui, oui. Mais n'oubliez pas que c'est le premier magazine algérien de décoration, oui, mais... c'est-à-dire intérieur-extérieur. Hein. Franchement, si c'est vrai, 25 000, c'est énorme. C'est énorme. Ça y est, des journaux, des quotidiens qui n'atteignaient pas 25 000 alors là, pour une revue, franchement. Alors, et puis j'imagine que c'est cher un peu, non? Non, c'est à 300 dinars. Oui, c'est tout. Okay. C'est accessible. C'est accessible. C'est accessible. Oui, bien sûr. Eu égard à la qualité ou au domaine. Heureusement. Ceux qui veulent s'offrir des... On parle de déco, logiquement, la qualité du papier, c'est important. Déjà, ce que vous vendez... Les cheminées. Les cheminées, c'est cher. Donc, voilà, c'est vrai, c'est relatif. 216 abonnés. Oui, exactement. 216 abonnés. Pour l'instant. Numéro 0, 216 abonnés déjà. Oui, oui. C'est des entreprises ou des particuliers? C'est des particuliers plus entreprises. D'accord. Voilà, oui. Des particuliers qui... Oui, oui, oui. Je ne peux pas citer les noms, mais... Ah, qui fait chez l'Hikaya? C'est des architectes, les modèles? Alors, je vais présenter... Non, je vais présenter le magazine. Le magazine. Alors, Dar et Déco, qui m'a raconté comme c'est le premier magazine algérien.
de décoration. Quand je dis décoration, c'est l'intérieur et l'extérieur aussi. Hna, on est une équipe de jeunes, donc motivés. Vraiment, parce qu'on a un seul but qui est tout simplement d'offrir une vision exhaustive donc, concernant tout ce qui est la décoration, l'aménagement aussi. On fait partie de l'agence d'édition et de communication Signature. D'accord. On est encouragé donc par notre DG, M. Halwani Adam, et son associé, donc, M. Khamshan Zohir, qui n'est pas ici, qui est à l'étranger, que je salue d'ailleurs. Donc on a plusieurs rubriques, c'est vraiment dédié à la décoration. Kinkol Décoration, c'est avec des architectes, des designers d'intérieur, des concepteurs aussi. Min Bain Home, donc Kain Salim Dawaji, ou Houda Bendib aussi. Oui. C'est une jeune architecte. Exactement. Parmi... De la déco. Voilà. De la déco. C'est vraiment des architectes d'intérieur, des concepteurs aussi. Hadehia, donc... pour ce qui est des rubriques, vous allez trouver... Les rubriques, il y a une idée déco, linge maison, espace cuisine, déco extérieur, espace aquatique, architecture, promotion immobilière, bon plan, tendance et gourmandise. Astuces, par contre, mettre comme sport. Non, pas de sport. Non. Tendance et gourmandise, quand je dis tendance et gourmandise, Kain Bzef Lekouloli, pourquoi tendance et gourmandise dans une revue de décoration? Tendance et gourmandise, donc tendance, c'est vraiment la tendance actuelle, tout ce qui est meubles, mobilier, accessoires de déco. Quand je dis gourmandise, c'est vraiment comme son nom l'indique. Donc gourmandise, c'est les chefs cuisiniers, des chefs algériens, qui nous livrent donc chaque deux mois, on va dire, dans chaque numéro, il me donna des recettes faciles à réaliser, pour les, on va dire, pour les lectrices tawana. Voilà. Architecture, donc c'est pour découvrir le patrimoine architectural. Promotion immobilière, c'est un créneau très important en Algérie. Blam, c'était où les noms, Beynin. Voilà. Idées déco, c'est des idées déco aussi des grands architectes algériens. L'IMED donna les meilleurs conseils déco pour aménager notre intérieur. Alors, on va revenir avec plus de détails. Voilà. Et juste après la chronique sportive d'Amin Abdellaoui. Amin Abdellaoui, c'est une certificat de confondre. Donc, la chronique sportive d'aujourd'hui, j'ai choisi de vous parler de la violence dans le football, notamment en Zaïre, où il y a un Nestmout, qui m'a Albert Ebosé l'âme les fêtes, donc c'est vraiment désolant. Jamais le football en Zaïre a une telle violence. Jamais le football en Zaïre, Hassan. Les années 60, 70, 80. Bah, un joueur, c'est vrai que c'est la première fois qu'il est traité un joueur, c'est vrai. Voilà, donc le football, c'est une violence qui m'a dit, ou les raisons de la violence qui est bzaf. La première raison, il y a très bien, c'est la base. La deuxième raison, c'est les infrastructures. Qui connaît un stade, etc. Donc ça engendre de la violence. Troisième point, la presse. La dernière fois, on dit encore une fois. C'est la presse notamment spécialisée pour le football. Les à la veille de match ou l'un, je vois les titres vraiment provocateurs. Guerre. Voilà, on dirait c'est la guerre. Alors que ça reste que du football, mais il y a le bas. Ça n'est qu'un sport. Quatrième raison, tu as les joueurs de foot. Des fois, je vois le terrain, les joueurs amis là-bas, soit ils darbent à l'arbitre ou ils darbent avec l'équipe adverse, tu as les supporters. Quelle est la cinquième raison, à mon sens, les déclarations, tu as les dirigeants de club. Des présidents de club ou là, tu as ils ne sont pas exempts de tout reproche. Mais des fois, ils font des déclarations, tu as ils se renouent. Donc, je vais comme une petite vidéo, donc, avis aux amateurs. Fais où ça allait réellement, fais les stats. Je vais vous faire la première vidéo à dire.
Donc, il m'a surtout que maintenant la vidéo avec un carton rouge, parce que rien ne peut justifier la violence. Qui maintenant, ça reste que du sport. Nous avons dit que nous avons fait à l'international comment ça se passe au niveau des stades. Et nous avons dit que les joueurs, qui m'ont dit que les joueurs ils sont responsables des fois de la violence qui est contre les stades. Les joueurs sont responsables de la violence. Qui m'a Suarez ou l'Addan Dial ou qui m'a Roy Keane. Je te comprends. Je vous la deuxième vidéo. Je vous fais la deuxième vidéo. لا كرونيك تاع اليوم اللي باغي ما ضحكش ما جا سي سي ضحك علاش شفتو غير لا فيولونس مي بون علاش نحبوا الفوتبول وعلاش نحبوا السبور باسكو يا با كو لا فيولونس فوتبول فيه دراهم يا با كو خلينا بالليل كاين لو فوتبول ثاني يجمع الناس اون بيان داكور فوالا مي الفوتبول ثاني فيه لو فير بلاي شوفوا لا ثوازيام فيديو هذه باش نعاودوا نوليو شويه ثوازيام فيديو Donc les fondamentaux du sport à Doha, c'est le fair play. Surtout qu'il faut la vidéo à la fin avec le défenseur, les Hachakoum Djibidlou Lsano, l'attaquant à l'équipe adverse. Donc c'était vraiment un geste salutaire. Ou une balak, c'est le clouhiato. Parce que voilà, c'est le clouhiato. Encore une fois, on ne le dira jamais assez, la violence n'a aucune place dans le sport. Inch'Allah, ça sera éradiqué. Nulle part. Enfin, quoi qu'il y ait, tu es malfin avec toi. C'est bon, merci beaucoup. La semaine prochaine. Amin Abdellaoui, Fitzaïn, Amin. Nous sommes donc idole de Takfarinas. Enfin, l'idole de Takfarinas. C'est une formulation qui est là. L'idole de Takfarinas. Est-ce que vous avez fait une formation classique, musicale, Hajjag, d'ailleurs, ou vous avez appris une fois? لا تعلمت وحدي على ميزون توسا على ميزون نسمع من بعد كي كبرت شويه من بعد دخلت الكونسيرفاتوار وتعلمت كومام دونك فوزي في اون فورماسيون كلاسيك بيان سور اي او سي كيل انسترومون غول لو موندول وحده برك لا جيتار بديت بلا جيتار من بعد لا جيتار علاش باسكو بعد وصلت للموندول او ليسي سي سامبا لا جيتار اللعب جيتار توجو سامبا اي تلعبي لا جيتار نو نو والو سمعي لي لعبوا لا جيتار نون بلو شويه شو كوني جي دي زامي يعني هكذا ارتيست كو الميليو تاع لا تيلي ولي ارتيست باوي لاغ لا ديكوراسيون سي حسن تي فولي دير كيك شوز Non, je voulais lui poser la question sur la mandole. Oui, l'instrument. Est-ce que vraiment je bats ou là qui m'attaque par Nes l'abdio? Voilà, je me suis toujours posé la question. Bonne question. Est-ce que c'est pour la déco? Voilà, il y a deux manches et là. Ou alors c'est vraiment utile? Parce que moi j'ai une mandole à la maison, mais 10 fils, c'est largement suffisant. Normalement. Bien sûr, le manche, Mkhdoum Kouala, Chabi. Chabi, exactement. Oh, Wahd Lakhor, pour. Le folklore avec un camion. Ah oui, donc deux styles. Chez deux styles en deux. Deux en un. Ando ligue, Ando. Ah ok, voilà. D'accord. Eh, voilà, donc c'est. دونك سي بو ان جوي دونك ماشي شباح برك ماشي شباح حقار انت يا حسن مش على بالي تحقرك دابا العين والله ما حق عليك والله ما حق عليك بو روفنيغ ماغازين اغي ديكو عدنا قلنا بلي هذا هو اول مجله مختصه في ميدان مع باليش الديكور الديكور والفن وفن التشبيح في الدار وفن تاكلوا دراهم رجالكم يا انت بيان سور باسكو سا سي راس vous êtes spécialisé en communication journalisme moi j'ai fait journalisme Voilà. Et l'équipe qui écrit là, c'est une équipe
J'ai vu un peu le numéro zéro, c'est ça le numéro zéro. Exactement. C'est ça, c'est... Je ne sais pas, j'ai un peu... Vous parlez de la rédaction. La rédaction, oui, c'est ce qui m'intéresse. Les partenaires, c'est des étrangers. Hein? C'est des étrangers. C'est vous allez trouver le nom, les noms et les prénoms l'ours. D'accord. Deuxième. T'as l'Iktbou, voilà. Ceux qui font les articles. Ah, ce qui est donc c'est des journalistes voilà. Spécialisés étrangers, spécialisés, français. Spécialisés, exactement. Ah, voilà, leur okay. Spécialité, c'est vraiment l'architecture et la déco. Ah, d'accord. Moi, je pensais que c'était local, qui est édite, bon. Qui est installée en Algérie, t'as qu'elle est reliée à une autre reliée, entreprise qui est installée étrangère. En France. Exactement. Voilà. Donc justement, pour les produits, les articles que vous trouvez à l'intérieur, que vous allez trouver à l'intérieur, ماشي من توج بلادي بس موجودين في السوق الجزائري بصح موجودين بيان سور خدمتها هنا مي موجودين كما تقولوا فوالا في سور لو مارشي الجزائري بون ما يخدموش مينيات حنايا نو مي با فا جو فيدير كو توت اي فيني دو ليكستيريور فينالمون لي تيك سون فيني دو ليكستيريور لي زارتيك سون فيني دو ليكستيريور اي لو كونسوماتور سي اي فا با سي دي ريش الجزائريان كي اون دي بافيون دي اي تو فوالا مو جو بونسي كو سيتي فريمون لوكال سي تادير نو نو لو ماغازين اي لوكال هان وي لي فابريكي اوسي لي ليكي اون فرانس دايور لا ريفو elle est positionnée sur tout simplement le rêve accessible. Quand je dis ça, c'est elle est cultivée rachetée la phrase. Cultivée comment rachetée le rêve accessible. Donc c'est le rêve accessible, c'est ça. C'est des astuces, c'est des idées déco. Pas acheter les astuces, t'as un chroule. Je n'ai pas trouvé une touche locale. Qui va chnoquer justement parce que c'est des meubles traditionnels. Sibra, sibra, qu'est-ce qu'un local. Non, mais c'est pas sibra. C'est une revue tout à fait parisienne. Donc non, pas parisienne. Ah, mais n'oubliez pas que les intérieurs tawana sont également modernes. Hein? Je vous le dis. Les intérieurs tawana, la plupart, c'est... Vous n'avez pas compris peut-être ce que je voulais dire. En fait, reformule. Cette revue, on aurait pu la trouver à Paris. Voilà, mais bien sûr. Mais voilà, elle n'est pas adaptée à la réalité algérienne, je ne sais pas. Mais ah, même, si. Même dans la façon... On a fait une étude avant de se lancer. Hein. Ça, d'accord, vous avez fait une étude. Donc, bien sûr. Il y a combien d'Algériens qui décorent leur maison? C'est vraiment ça représente quoi le marché de la décoration en Algérie? C'est-à-dire que la plupart... Moi, que ce soit destiné aux expats ou... Ça représente quoi en chiffres le marché de la décoration? Des Algériens et Algériennes, lorsque... Nardo, par exemple, une Algérienne, lorsqu'elle veut aménager son intérieur, elle va voir les boutiques qu'on a sur Alger Manensef. Je suis blessée, des boutiques super chic, super design, voilà, et ça marche vraiment bien. Del Ibrahim et Hadra. Del Ibrahim, pour ne pas citer les noms. Voilà. Ça, c'est la casse-base. Ça, c'est l'architecture, c'est le côté architecture. C'est pas l'art et déco. C'est l'art, quand je dis art et déco. Ouais. C'est l'art. D'ailleurs, dans les prochains numéros, vous allez retrouver des portraits à des peintres, des artistes peintres. Parce que Kinkoulou, d'art et déco, c'est aussi l'art. Oui, bien sûr. Bien sûr. Voilà. Mais visiblement, il y a plus de déco que d'art. C'est pour ça mais que c'est normal, c'est normal. On est basé sur la décoration. C'est pour ça que je vous dis intérieur pourtant, ça et extérieur. D'art et déco, c'est d'art. Vous avez compris un peu d'art. D'art, mais c'est art aussi. Moi, je comprends les deux. Voilà. Non. L'art et déco, c'est du français. On a bien dit. Prochain numéro, c'est bien joué. C'est pour le mois de mars, Inch'Allah. Ça sera un numéro dédié aux couleurs printanières, mais aussi à la fête de la femme. Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah. 300 dinars. 300 dinars, voilà. Donc, on fait les librairies, le moment du monde. Les bons librairies, comme dirait Kamala. Vous recrutez des journalistes, des rédacteurs, en tout cas ? Pour l'instant, non. Pour l'instant, non. Non. Pas encore. Mazal. Non, mazal. On a notre début, on est à notre début. Mais Inch'Allah, bien sûr. L'idl Khariji, mais non, c'est pour rire, non, c'est pour rire, c'est pour rire. D'art et déco, prochain numéro, Fmaz, donc on a le temps de parler. Bien entendu, Algérie. Avec un autre, pour nous revenir sur la question de l'entraînement dans le Jazair, avec notre invité. C'est Afyoun Hcheichi, merci beaucoup pour votre soutien. مشكل تدخين سي عفيون حشايشة السلام عليكم. وعليكم السلام. مساء الخير عليكم جمهورنا الكريم. تاع ديكور ولا مشتقات فارغين شغل انتم. هذا واش خصنا نزيدو نصافو على اسمع لي سي تكفر الناس البحري. هذا هو تكفر الناس البحري. السلام عليكم. نعم ما هو تقييمكم للتدخين في الجزائر؟ باش نوضح الامور برك بكل شفافيه. احنا في بدايه الحصه شفتوا ضد التدخين. احنا الجمعيه تاعنا انا رئيس جمعيه تشجيع على التدخين ومحاربه الزنجبيل.
شوف اخويا شوقي الارقام مخيفه الارقام مخيفه تخوف. شوفوا في الامريكان 44 مليون امريكي تكيف يعني 18%، في الجزائر 7 ملايين فقط. اي بالكم احنا 40 مليون اي بالكم ما تكيفوش، امريكان ما راهمش عايشين كي راهم يتكيفوا. اي بالكم الامريكان يتكيفوا اكثر منا، علاش في ميدان حوادث المرور الحمد لله رانا الثالثين في العالم ميدان تدخين، رانا فقط الاوائل في افريقيا. هذا عيب عليكم، عيب يا شعب الجزائر، عيب. وشنو رايكم في ارتفاع نسبة التدخين عند هاني حابس؟ هاني حابس وين راني؟ جيبوا له كاسما. سقسيو الناس علاش ما تكيفوش؟ علاش ما تكيفوش؟ واش يصرى لكم؟ وماكسيموم تموتوا. فوالا خطوة. وهذه حياة. حاسبين روحكم راكم عايشين باش تخافوا الموت. تفضلوا. كمل السؤال. ما هو رايكم في ارتفاع نسبة النساء المدخنات؟ شي. الحقيقة سيدتي الكريمة أرقام مخيفة، أرقام مخيفة. على بالكم بلي أقل من 1% من النساء الماكثات في البيت فقط يتكيفوا. واش راكم ديروا؟ واش راكم ديروا؟ سيخوا طيبوا، هذه معيشة. ديروا ديكو ما يكونش عندي خمس دقايق تكيفي قروا على روحك تلحي الدمار. تفرجي في مهند، تفرجي مع مهند وانتي مزوجة مع محمد، هذه معيشة. سيدتي الكريمة أرقام مخيفة، أقل من 0.1% من نساء الحوامل يتكيفوا. علاش ما تكيفوش؟ فطو ولادكم يخرجوا مهابل ولا متوحشين؟ راهم متوحشين ديجا. ولادك خفتي باين يبان ضايع كيما باباه، كيفي على روحك ونحي الدمار. تفضل. بكل واقعية سي حشاشي، واش هو الحل لمشكل التدخين؟ شوف شي السنباطي. الأرقام مخيفة، الأرقام مخيفة. علاش نحوسوا على حل؟ ياك رانا ملاح هكذا، باش الشعب الجزائري يحبس الدخان لازم يكون هناك برنامج وطني لتعميم الحب. حبوا كاع، لازم لا ديموستاسيزاسيون دو لا فام الجيريان، تنحي الموستاش. كذلك نحيو البيستون في السبيطارات، نحيو البيستون في السبيطارات في الإدارات، نحيو لي كونكور لي يكونوا بشفافيه، نوزعوا سكنات. وثانيا لي بوليتيسيان سياسيين ياكلوا سكون ابل لي زولتي خرطي. هذا الاولين نقدروا نديروهم، مي هذه الاخرى ما شكيتش، ما شكيتش. دونك نكملوا في الدخان، نكملوا في الدخان. شوف انا حقيقه المراه اللي تكيف عيب في المجتمع تاعنا، لهذا نادي المراه الجزائريه باش تشم. كما يقول لك الشاعر فيلسوف، الشمه هي الخليه الاساسيه لبناء المجتمع. شوف اخويا تكفاري ناس، الشمه فيها حقيقة سيدتي الكريمة شوية رائحة كريهة، ولكن كي نتعودوا على الرائحة صاي. وأيضا الدخان كي طرميه يبان، رفعت الشم تاع الشمة ديرها فوق الطابلة، فوق الطابلة، وين ترميها تلصق. راه لاصق. وكيما على بالكم الشمة إنتاج جزائري 100%، ورق طب 100% جزائري، مخلط بشوية تاع وسخ البقر 100% جزائري. الشمة هي الحل، خلاص البترول، خلاص البترول. واش نغربوا الصين، اليابان بالتكنولوجيا، نغربوهم بالشمة، نغربوهم بالشمة، راني ذبحبح. نفهموا بلي هذا الشيء داخل في مشاريع الجمعية تاعكم ولا كاين مشاريع واحدة أخرى؟ حبينا نقضيوا على التدخين بالشمة. حملات جهزنا، حملات وطنية تحسيسية، نديروا الشمة للغاشي باش يحسوا بسعادة. نروحوا للمدارس لكراش، نديروا دورات تكوينية للأطفال، نقلوهم مهنة تكوير رفع. كذلك في المستشفيات،
المستشفيات واش يديروا في السيروم؟ يديروا لا مورفين انتاج اليد الاجنبيه كما قلت، يديروا لهم الشمه في لاصيف السيروم. علاش ما نسيو الشمه ونديروا ثاني دي كونكور مسابقات، مسابقه الوطنيه لاكبر رفعه شمه، وكذلك مسابقه ميس شمه اجمل مرأة شم، ومسابقه الشمه الذهبيه لاحسن ممثل يلعب بالشمه. شكرا لك سي عفيون حشيشي، يعطيك الصحة. شكرا لك، إن شاء الله الجمعية تاعكم تخدم مليح. تاعت تصفيقاتكم كمال عبدات لاسندو كمال، ثم تبقوا معنا رانا راجعين لكم بعد قليل. سلمى خليك تروحي. بيان سور. واش تزيدي تحكي لنا على دقيقة دقيقة برك دقيقة دوك نكملوا بعد نضحكوا حتى تكرهوا. داغي ديكو Le mot de la fin, ça serait quoi? Le mot de la fin, c'est que j'incite les gens à aller au kiosque, tout simplement, pour apprendre donc à aménager leur intérieur. Pas forcément bachichro, les meubles qui existent sur le marché. Exactement. C'est des astuces, les accessoires, les andhom fadar, ils peuvent rénover même leur intérieur. هذه ميرسي بوكو بور لانفيتاسيون. بالغراف نقدر نعاود واسمو نعاود الحيط بالغراف. جوستومون لا بانتور فكرتني في لا بانتور، ميم لو كوتي بانتور تاني هدرنا عليه، باسكو كاين لي بانتور نون توكسين، كاين لي فو بيان شوازيغ لا بانتور. موا جو بو با نهدر بزاف بزاف بوغ ليسي لو سوسبانس. هكذا ونخليهم هما يفون ديكوفغيغ لي بروشان نيميرو تاعنا ان شاء الله. ميرسي بوكو سلمى، يعطيك الصحه. ميرسي شوقي. تري بيانتو ان شاء الله. تري بيانتو، ميرسي بوكو. وناسك مازال قاعد معنا و لا ثوازيام بارتي نرجعو لكم من بعد. مرحبا بكم مرة أخرى، تزينا تزينكم ثوازيام بارتي معنا لوناس. ساعدون تحت صفيقاتكم فضلكم. اللي جاب لنا الألبوم تاعو الحنانة اللي خرج في 2010 أو قديم ديجا 2011 باردون 2011 قديم بصح ميم 2011 أو قديم سي دوكا لحقوا قريب يلحقوا سيري 8 نتاعك مازال تغني مع سيري 6 دو كوا باغ لي شونسون تاعك؟ نعم لي شونسون، لي شونسون تاعك دو كوا باغ؟ كيسكي فوز انسبير؟ سي دي شونسون دامور Et voilà, sentimental. Sentimental ou un peu rythmé. Ou... Voilà. Ah, c'est ce qui se vend mieux. Sentimental se vend mieux, c'est pour ça. Bien sûr. Ah, oui. Un déclin. Oui, Hassan, tu disais. Et je ne sais pas si tous les jeunes chanteurs, généralement, ils chantent l'amour. Je ne sais pas s'il n'y a pas d'autre terme à part l'amour. Parce que... C'est pas vraiment original. Bon, c'est vrai que les histoires d'amour, on en connaît un bout, mais à partir du deuxième album, au moins, troisième album, on pense voir d'autres sujets, comme ça, la vie, les souffrances, je ne sais pas. Hein? Ou là, il n'y a que l'amour qui vous inspire. Toujours, un chanteur, toujours. Préfère chanter l'amour que les malheurs des gens. Pourtant, ça marche aussi, les malheurs. Hein? Ça marche. Non, ça marche pas. Les réseaux sociaux, alors, acte préparé un quatrième album, il est en préparation. Est-ce que tu utilises les réseaux sociaux pour faire un clip sur YouTube ou les premières chansons sur YouTube pour que les fans te voient ou non? Bien sûr, je suis en studio, je suis en l'enregistrement. بعد وجد الكليب ثاني. الكليب سي بور كون ان شاء الله؟ نعم. وقتاش الكليب؟ بالك في لافان ابريل هذا. فان ابريل يكون واجد الكليب. داكور. وشحال فيه كومبيان تيتر؟ شحال من اغنيه في هذا الالبوم هذا الكاتريان؟ ست اغنيات. ست اغنيات؟ توجور اشونتي لامور. ما كانش وحده هكذا زعما شغل تريستاس كذا. رحتي وخليتيني ما باليش. زاد سيليباتير. نعم سيليباتير. نعم. على بيها. دوك يتزوج شويه تغني لها. شوفوا تغني لها. جي كومبري. سي نورمال مازال مازال مازال. ربي يعاونك. الوغ نلحق الوقت تاعنا حنا باش نحكيو ثاني شويه على ريزو سوسيو فيسبوك مع سبيسياليست تاعنا نوفيل تكنولوجي ويب سبيسياليست ميزون تاعنا اللي هو محمد شوقي سوكي تحت صفيقاتكم موشا بوغ لا كونيك تكتيك.
واش راك خو صافا انا على بالي بلي اليوم راك حدينا حاجه اللي عندك بزاف ما درتهاش نجيب لكم لافير لافير دير لافير دو سيكل هو يغني لامور وانت جبتنا لافير هذيك هي تلاقينا والله صافي بليزير فات اليوم حنحكي لكم على لو سمارت فون لو موان شير دو موند الهاتف النقال رخيص كامل في العالم الهاتف النقال الذكي سمارت فون الذكي الذكي جدا واسمه فريدوم 251 شوفوه الان اون ايماج Il a été lancé ce 18 février dernier. Dernier. Voilà. Ring Bell. Voilà. En fait, ce mot Fred dans 251, 251 référence à 251 roupies. Équivaut à 3,30 €. La monnaie. La monnaie est à l'Inde, à 700 dinars, 70,000 dirhams. Téléphone 70,000. En fait, c'est un smartphone ordinaire. الاورديناتور فيه كامل لي كاركتيرستيك تاع سمارت فون نورمال لا ميموار السيلفي السيلفي كل فيسبوك لي 3 سيستيم اندرويد اي او اس ويندوز الاخر ان فيت هو يشبه بزاف الايفون 4 والسؤال اللي لازم نطرحه هو علاش الي اوسي رخيص كو سا ديجا اي بورت سون نون فريدوم الحريه قالوا بلي باش كل مواطن هندي يكون حر في افكاره وثاني لاكسي على انترنت كامل لي زانديان بوفر نحن نسمعوا لو لو تيمونيز زاندو لي زاندو لي زانديان تاع الامريكان ولي زاندو تاع لي زاندو الهنود الهنود فوالا سي الهنود كاع فهمتوا الهنود قلنا نروحوا نسمعوا لو تيمونيز تاع لو بي دي جي تاع المؤسسه رينغ بال نهار الافتتاح تاع نهار لو لونسمون تاع هذا الهاتف دوزيام فيديو Il va donner plus de liberté à nos concitoyens qui habitent dans les zones rurales ou semi-urbaines et qui ont besoin de se parler, d'Internet et des outils pour rejoindre la communication moderne. خاصة فيديو واحد ما هو سامع كل مون سون فو وراه 70 جبنا تليفون 70000 ونوليو نهضروا معاك صح أقصى تليفوني يا سك تليفون تي أقصى تليفون حقروها بقى قاعد عندهم وهي مازال بهذاك الجريلو هذاك القديم سك تليفون تنهضروا على لوكا لو تليفون لو بلو شيغ او موند في رايكم شحال يدير يفورني يفورني الجاني خلصونا هما كنفورني في رايكم شحال يدير وشنو لو بلو شيغ الغالي كامل فيه 600,000 ان بو بلوس فوالا $1 million نشوفوا هوني ماج اكزاكت حسن نشوفوا لي ماج واسمو جولد فيش يدير 1 مليون دورو لا ترويزيام ايماج فوالا والله بيان سور دي تروك دو عند الى في ان شاسي دو ديامون دو 10 كارا اي دو لي ديغا غير هي اللي تقدر في التليفون تاع التليفون نورمال كيف تهبط بين البيلفور هذا شو زعما الو وي تو سي وي جي ان تليفون ان ديامون هذا ما بيدك بالتليفون صرا كيما تاع الكروكوديل اكزاكتومون اي فو قلت لك تقدروا تعيطوا بيه تبعثوا بيه دي ميساج تصوروا بيه وشنو 1 مليون غاليه لونيتي C'est un peu comme le pistolet تاع القدافي دوري كومبليتمون فوالا فوالا سا كود لارجون سا كود لارجون ذهب وديامون مي تليفوني كيما تاع 70000 يطيحهم بالك ويصور كيما تاع 70000 كيف كيف و تاع 70000 دخل الجزائر ولا مازال اون فيت ما يا با تشونس حيخرج من الهند علاه كامل يا رو 500 واش حيخرج صح سي فري ما يلحقوش يعطيك الصحه ميرسي بوكو موشا محمد شوقي سكري لا كرونيك تك تك لو الناس تقدر تشري تليفون تاع مليون مليون دورو فولي زافوار دابا يبيع تيكزيل تكملو نو مليون دورو نو فهمش ما عندك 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 دراهم قال عندك عندك 20 مليون دورو في الكونت تشريه لا قول لي كان عندي 20 مليون دورو ما نجيش نقعد نكسر معاك يا دي سا بور كومونسي لو الناس عندك غونيا سيري 6 سيري 6 دونك لا فواتور اتوموبيل Tixit, natif de Tixit, la ville de Tixit, qui est une très belle ville côtière dans la région de la Kabylie. J'adore Tixit. Juste vacances, fait Hanis et Mblad, parce que je m'ai aidé à Ardon et juste faire vacances. C'est-à-dire que les villages, là, est-ce que tu sais personnellement ou là, là, là Bien sûr. Les accidents de la route, ça vous parle? Vous êtes sensible à ça? Non. Non. Ils s'en fichent. Non, vous vous en fichez. Normal. Cinquième. Non, normal. T'as cinquième ou harago. Là, la macache cinquième, je suis troisième. Donc ça va, doga, doga, doucement, doucement. Malheureusement, ils ont un gars, mais je sais qu'ils m'entendent. Ils sont gauche, doga, doga. Bzaf, ils ont des belles firasses. Ou qu'ils sont gauche.
يروحوا وين ما لازمش يروحوا اللي هي اي وي لا فان دو لا في جيم اوفر. جيم اوفر في الدنيا سيك خلاص ما تقدرش تعاود البارتيه. حنايا نحبوا كيفاش نعاونوا روحنا باش نسونسيبيزيو روحنا على هذه العلاقه اللي عندنا مع السياره ومع الطريق اللي هي علاقه عنيفه جدا مع ولاد سبيطار. ولاد سبيطار اللي دائما بشويه ضحك شويه لعب يسيو يبدلوا لنا عقليتنا. ولاد سبيطار سلام عليكم. سلام عليكم. لازم واش هاد اللبسه هادي خوتو كان يبلو بي راه خواتي بكري. وشنو بكري؟ بكري في سيكيورتي نوتيا حنا كان عندنا طريق بكري. حنا بكري كنا ندوزو الكود وتغلط غلطه وحده تعاود الكود تاعها كي تكون اشاره تقف. واش لازم دير؟ ها هو يا وليدي غلط غير عاود الكود اقراه مليح وروح. حنا اليوم جوز الكود عادي نورمال ما تغلط كل عسل. بسم الله. السلام عليكم شيخ. سلام. طوموبيل في الشباب شيخ مليح. لا الحمد لله. واش دير؟ جوز بيرمي مليح. سخسيكم ما تخاف جاوب. ما خافش. ما تخافش. كيسيون الاولى كي تكون في لوطوروت دوبلي ادروات لا اغوش. في لوطوروت الجزائر شيخ وضربوا ادروات وترجعوا اغوش. هايلية هايلية. عجبني عجبني خلاص. صح صح. وقتاش تلبس سنتوره؟ كي تشوف بوليسي. لا لا ابن الجزائر انت. لا عما كي يكون في روج واش دير؟ نجوز ديرك. انا غلطت بصحة معليش جبتهم في ثلاثة صح. قول الله بصحتك. الله يسلمك. الله يسلم عليك. أنا بوني. لا لا الله يرحم الله يرحم ديك الكود تربح صحيح. حنا بكري كي نشوفوا كروسه جايزه نفرحوا مع صحابنا ونحسبوهم. او جا جارنا محفوظ دي سوكات دي سوكات عيطا الاخرى. يا محفوظ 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 محفوظ. حنا اليوم طوموبيلات ولاو يديرونجيونا خلونا نردوا يا الدولاي. هلا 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 عايش في امبوس. علاش عايش في امبوس وطوروت على ديرونا هكذا؟ لا وحنا بكري كي كنا نجيبو كروس كنا نخرجو دراري يلعبو ويفرحو. يا ولد دراري راكم قاعدين عاقلين راكم عاجبيني. انا جبت اركات جديدة عنديكم نساء معايا. حنا اليوم راح تخرج دراري يحوسو. انت مهبول صديقي. عمك بلي تليفون خدم تليفون. بيهد معي تليفون في اليوتيوب. لا خلاص ما كانش عندنا العجز. انا كنت نروح للبليده او بي ما حنايا ما نعزوش باسكو نروحو نشريو زعما منا البيس اللي كان نروحو بطوموبيل نورمال. وحنا بكري مع شرطة المرور كنا نحترموهم وكي نغلطو نعطو لهم حقهم. مام حنا لابوليس نقدروهم انت هيك حبس عطيني وثائق سيارة. وعلاش شافوا واش درت انا وثائق السيارة؟ هاك وثائق الرادار. واش قبض؟ الرادار. وعلاش قبض عليا الرادار؟ شفت شحال كنت تجري؟ كنت نجري 180. 180؟ انا عمام. شحال سرعة محددة؟ شحال سرعة محددة؟ 80. قول والله هبا كانت مكتوبة انشر واحد انا بداك البانتورة هادي كانت مكتوبة 180 ولا غير يا شاف انا كنت نشاحن مع واحد دوبليتور. قول لي كنت نشاحن ولا كنت نشاحن؟ بدل هاك سمح لي خويا. سمح سمح. نحن بالعقل بصح. الله يحفظك. صحيح صحيح شافو. هيا هي. وحنا بكري كي كنا نسمعوا بحادث المرور كنا نتألموا بزاف ونروحوا نزوروا المريض. مام إذا ما نعرفوش. مام حنا اليوم نحوسوا على المريض. نحوسوا نحوسوا. ألو وي. قول والله دار هاك سيدو ما مات صافي بليزير يا اخو. كانوا معكم ولاد سبيطار والميساج تاعنا سيكو كونوا كيما ناس بكري واحترموا القانون وكيما يقول المثل الناس بكري واش قالوا. ايه دوكا دوكا بشويه دوكا دوكا. ايه ما قلناش حنا غادي بكري. سلام عليكم ولاد سبيطار. تزايلنا تزايلكم الحق الوقت باش نكملوا الحصه تاعنا. نعاودوا نذكروا بلي ضيفنا الناس ساعدونا ويبريباري في كاتريام البوم تاعو ويوجد لكم في افريل ان كليب اوسي فاكومباني هذا الالبوم الجديد.
ونكملوا معاه بغنية من الألبوم تروازيام تاع 2011 سون أنسيان ألبوم غنية لحنانة تحت سبيقاتكم فضلكم.